Beliau merupakan mantan Presiden Indonesia yang ketiga, Republik Indonesia yang ketiga, merupakan bapa teknologi. Itu Pak Harto memanggil B.J. Habibie untuk balik dan menjawab sebagai Menteri Teknologi. Perkataan guys, memang benar. Beliau adalah seorang Khairul Onggon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Khairul Onggon. Pada kalian yang pertama kali datang ke channel ini, berikan dukungan kalian dengan menekan tombol subscribe, like, komen dan share. Kepada kalian yang sedang menonton, saya berdoakan agar kalian diberikan kesihatan yang baik, dilimpahi rezeki yang berkat dan dipermudahkan segala urusan. Amin. Untuk pengetahuan semua, tujuan saya membuat reaction ini adalah untuk berbagi info, menambah pengetahuan dan juga untuk mendapat manfaat daripadanya. Dan kita akan teruskan video reaction pada hari ini dengan judul B.J. Habibie yang genius daripada channel ML Studios. Berikan dukungan kalian kepada channel ML Studios kerana di channel ini terdapat banyak video-video menarik dan berbentuk informasi untuk menambah pengetahuan. Saya penasaran guys, saya nak tahu siapakah B.J. Habibie yang genius ini. Saya secara pribadinya tidak mengenali Presiden Republik Indonesia yang ketiga ini, melainkan saya pernah menonton filem mengenai diri beliau. Jadi sebab itu saya ingin buat reaction ini supaya saya ingin lebih mengenali lagi dan ingin mengetahui siapakah Bapa B.J. Habibie. Jadi tanpa berbasa-basi, tanpa membuang waktu, mari kita mulakan reaction. Okey, B.J. Habibie ataupun nama sebenarnya Bakarudin Yusof Habibie. Ada juga yang panggil dengan Rudi Habibie. Beliau merupakan mantan Presiden Indonesia yang ketiga, Republik Indonesia yang ketiga. Merupakan bapa teknologi, ada yang panggil sebagai bapa teknokrat. Kenapa? Kerana jasa dia terlalu banyak dalam bidang teknologi pada Indonesia. Jadi waktu saya baru sampai Indonesia untuk program exchange student bulan 9 hari tu, awal sampai tu, lebih kurang seminggu lepas tu, gempar satu berita dekat berita-berita di TV tentang kematian atau kewafatan seorang tokoh Indonesia lah, B.J. Habibie ni, pada 11 September. Jadi apa bendera Indonesia pun dikibar separuh tiang, di kelas pun dosen-dosen pensyarah pun cakap pasal Bapak Habibie ni. Jadi saya tertanya-tanya, Bapak Habibie ni mesti seorang tokoh yang hebat sebab semua orang cakap pasal kebaikan dia. Jadi saya pun start lah beli buku-buku Pak Habibie dan mula menonton filem. Ada filem Habibie Ainun 1 yang difilmkan pada tahun 2012, Rudi Habibie pada tahun 2016 dan baru ni keluar Habibie Ainun 3 pada tahun 2019 baru ni. Bila saya tengok filem-filem ni, Kesemua filem-filem ni saya telah nonton guys. Serius, saya telah menonton filem ni sehingga habis kesemuanya dan menyebabkan saya rasa tertarik dan sebab itulah saya tahu sedikit tentang Bapa B.J. Habibie ni melalui filem guys. Padahal sebelumnya saya tidak mengenal pun siapakah mantan Presiden Republik Indonesia yang ketiga ni. Jom kita teruskan. Mulalah mengenali Pak Habibie dengan lebih dekat. Jadi saya boleh simpulkan Pak Habibie ni sebagai tiga. Seorang yang genius, seorang yang religious dan seorang yang romantis. Pak Habibie ni dia lahir di Parepare, sebuah pulau di Sulawesi. Jadi seperti kita tahu, Indonesia ni sebuah negara maritim, banyak pulau-pulau. Jadi Pak Habibie ni daripada kecil dia dah tanamlah dalam diri dia. Dia besar, dia nak membangunkan industri pesawat bagi bumi Indonesia. Dia tanam dalam diri dia. Sebab apa? Sebabkan ayah dia berasal di satu pulau yang lain, mak dia pun berasal di pulau yang lain. Dia ada cita-cita nak menyatukan penduduk Indonesia ni dengan mencipta sebuah industri pesawat. Jadi dengan kepintaran yang ada, Pak Habibie ni melangsungkan pengajian dia di Jerman dalam bidang engineering pesawat lah, bidang kejuruteraan pesawat. Dan di Jerman ni juga Pak Habibie bekerja. Lepas ambil degree sampai PhD, dia bekerja di sebuah syarikat penerbangan yang terkenal. Okey, waktu dekat Jerman ni lah, waktu dia bekerja dengan MBB ni lah, Pak Habibie menemui satu teori yang menyebabkan orang menggelar Pak Habibie ni sebagai Mr. Crack. Dia menemui satu teori, Crack Progression Theory, yang mana kapal terbang waktu zaman tu, waktu tahun 1950-an, 1960-an tu, kapal terbang ni banyak yang Wih, sampaikan nama teori itu Crack Progression Habibie. Diberi nama sempena nama mantan Presiden Republik Indonesia. Masya Allah. Lepas sebab ada keretakan antara sayap pesawat dengan badan pesawat. Untuk menjelaskan teori ni, macam mana teori ni berjalan, kita bagi pada Sifu Zamir lah. Kemudian Pak Habibie mengecapi bermacam-macam kejayaan di Jerman. Belajar pandai, dapat kerja, gaji pun okey. Sampailah satu ketika Presiden Indonesia ketika itu Pak Harto memanggil B.J. Habibie ni untuk balik dan menjawab sebagai Menteri Teknologi. Pak Habibie dia ni seorang nasionalis, seorang yang sangat cintakan negara dia. Dia ni daripada kecil cuma cita-cita dia nak membangun industri pesawat untuk Indonesia. Walaupun dia dah kecapi kejayaan dekat Jerman tu, dia balik ke Indonesia dan jadi Menteri Riset dan Teknologi pada tahun
1978 sampailah tahun 1998. 20 tahun Pak Habibie jadi Menteri Teknologi dia membangun industri pesawat dan industri lain lah, teknologi lain. Dan kejayaan terbesar dia waktu tahun 1995, industri pesawat pertama Indonesia N250 menunjukkan kejayaan yang besar untuk Pak Habibie. Sampailah Pak Harto digulingkan pada tahun 1998 dan B.J. Habibie menggantikan Pak Harto. Habislah. Oh, sekejapnya. ML Studios guys, berikan dukungan kalian ML Studios. Jadi guys, itulah tadi kita telah selesai menonton video yang berjudul B.J. Habibie and Genius daripada channel ML Studios. Satu penjelasan yang sangat ringkas. Saya rasa nak lagi info tentang Bapak B.J. Habibie ni. Tapi apa yang saya boleh simpulkan setelah saya menonton video ini dengan filem-filem yang saya telah nonton sebelum ni, Rudy Habibie dan sebagainya, satu perkataan guys, yang benar. Beliau adalah seorang yang genius, yang sangat membanggakan bangsa Indonesia di mata dunia guys. Kerana bukan kaleng-kaleng guys. Ini memang manusia yang sangat pintar, sangat genius, sangat cerdas pemikirannya. Yang mana seperti kita tahu tadi, semenjak kecil lagi beliau sudah menanamkan dalam dirinya kecintaan pada negaranya, iaitu Indonesia. Dan beliau bercita-cita untuk berbakti kepada negaranya. Dan setelah dipanggil pulang oleh Pak Harto, ternyata beliau telah memegang jawatan yang sangat penting di Indonesia, iaitu Menteri Teknologi dan Riset. Sesungguhnya perjalanan hidup Pak B.J. Habibie ni sangat-sangat menarik, dan dalam masa yang sama saya rasa macam bersedih lah, kerana Indonesia telah kehilangan seorang permata sebenarnya, orang yang bijak, orang yang pandai, orang yang genius dalam hal ehwal teknologi. Jadi terima kasih kepada ML Studios di atas penerangan video tadi. Videonya sangat menarik dan sangat informatif, tetapi terlalu ringkas. Mungkin lepas ni saya nak cari lagi video-video yang berkenaan dengan Bapak B.J. Habibie. Jika kalian ada rekomendasi, berikan link ataupun judul videonya di komentar di bawah agar saya boleh buat reaction, dan saya dalam masa yang sama saya boleh mempelajari dan menambah ilmu pengetahuan. Itu saja guys untuk kali ini. Jangan lupa berikan dukungan kalian kepada ML Studios, subscribe, like, komen dan share. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Saya Khairul Onggon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.